सरकार ning chimda thana ning chimda pajak thana jotongni no ja khamya khlaini boni chimo tamni sigongni borok kahma kahum tane bose kok baji engko mitharok saitongna bodo bono raijang wajebo u ban rekhase bangla phanya po wati banai po yang haiga thanya po hai dong songnai po ni saitongle bodo borok kahum no ta boni bukhate je bobbute jan saijaga tam hisajane nang ang mai challenge ta khadi ang nini soyom nini puskang nang wati warna ka wati wari phulmano angkhe nang ang mai challenge ta khadi nogo tonotoi raja ta songdi sorosori noke bela khanyamo songke ni nogo phainang tabo time rwana engko bangla 12 tarik nai wansubnya di bo jaga kes lanyai ang musuk phogmani genang urumar lanyai ang sikok sunamura sukti bisangonjo sibaijala district ni ani borok tongne no ang pathma genang musuk pathma genang obor puruk mar nai bo puruk rumi eke nung bo jaga bok kuto thangai ning kes nai ba o kuto thom di ano nung puruk rumna nang le tamo nini kes ba se nung tabok musuk sikok nai kes nai ke nung musuk sikok ni borman punma eke ang 12 tarik bisingon nin thani phaitung 12 tarik nini soresuri ni nukla phainai nung soyam munung mutai hingke ani nukla phai kasai kok sananangana ang nini nukla 12 tarik bangla 12 tarik mudu khanyarti bangla 12 tarik ni nukla phaiai ang kasawoi nung mai soresuri sawana nung soyam mutai hingke nung ang bai tokra tukri montro be kok ma sanai nung kopro montro dari tong nung bangla montro dari tong au montro be kok ma sanai na gena nung soyam mutai hingke kaisa beng ayai ang raja se nung baki raja ma khaba nini raja tong na puru nin thani koijana prok tong koijana puru tong nini thani nona borok jotono khulumka ei baba tini raja ka nei nona puru ka kebo nona nin thani kebo puru tong la thari ma se bushiri po serai bosana baji sama hai keram kothona saik narma hai ha nogo tono toi raja am to yasuk sadron to kok bayaku bo buthari negatla bengulu tongner nodo buthari man chenai tonanya buthari man bini again si puru manjak ple joto porong no joto nukjak ple o unko naren lathabai bangladesh no ponya tol khaiman po bangla se phariman po nung phunugora puru khayai ang phunugana puru khai ang khamano nung ang mai challenge ta khadi ang nini soyom nini puskang nang wati warna ka wati wari phulmano angkhe nung ang mai challenge ta khadi naga jonama so rugi ni nasuru oi saba hamriman o rugi no na le an phadi bo sigang saba sigang komriman tudung thatang kaisa borona saipe gangke nini thani ang musuk dalaria sui dalaria nung beng ang hake kuljang na ya noga sugoi ang nung hai kiri tong na ya nung nini boyas mojomong kha ang tabuk surai jara nung ase tokar tar din ang mai nini soyam ning noga ang phanyai 12 tarigo khomta tong hake nung ano khanyar di nung tamasuk nung buji ma juda ba se hake da hayong borok na phrengi thanai kaisa no saja kanke operat kok sahonai saba bake phureng raja kri keke nini khinan jaga poni tongla prasaya siapa raja tongo sin khinan jaga man tongla ne ha raja kri nona asemen theke nini ama babu nono raja sram tu khaba nona asemen theke nini ora narayan ostar mama min power phakya nung raja na hawas tongo asu khiu sin tabo ha kok krak sawa ha ai ni kong no thang ke ai no thang ye tu ye phadi nung ano tam nu goi nung ano tam puru mana ni ano kes nai nung bo jaga thang kes nai nung an tam puru mana ni kes nai anu bagai ha bos kes le trepo nini bagale puru tongo nung jotin romu tang jaga na bangladesh ni borobai romu tang jaga na nung pakistan borobai romu tang jaga na sikang pakistan borok nono nugu tongla ko boro sane bo khnai tongo nung o jaga thasel semana utur nile pura all india puru ning tam puru tong ye tongnai ha bos hake ano dong kiro hotinai nogo ton toi bos aro krak ang tau media buskang sar bori pika an kongna tase nung utur pidi utur khake 12 tarik na sing tong dei ang sadron to porogya robindra ra asuk tong ya robi nungan montron se buji geria nung montro manai jat ungkung ganai jat nung bangla basano se nung
Engko nasilena ingin baca bangla bahasa ini motor poriman. Hah? Biho. Nini bagai ang hamia samaya, kuno bagai nono ang bengai main buya. Nono ang sungu. Nung asuk saiman tong ke ku wiman tong ke. Nung ozakawa nung puru mani tong ke. Nung raja ngi tong ke. Omon trobai nung pura buji kanonang obasi super play. Nung raja ngani ang nukui tong fono nono ang hamani diwana. Tadi ang obasi kok nono sablay. Nung omon tro nung buji yakin nung tam ni bagai nung ora ang motor kok samani no ereng beleng ni kok sawaba. Norong ni hai. Hayunggo BTV wo dotino noro haita borok tongnero komori tangane komoroi neng ang bago baikatar jagdi neng sap tongdo jor to sap tar jagdi ang bago neng ani sap nong yaku ungko podo kisho hayung ni raja ang maya hay maya kam ya bo kaisa sisti ang tabuk kaisa debermani busa ang deberma bongsono tong kunable neng jomte ni busa kan jomte boksong tongnable ora to bini bage ora tabuk kaisa juk sisoi thanai tabu Robindra busa tongoi tabu Robindra ni busok asai bana o busok ni pore bor ase na bo juk thangal diba alang nono raja song pro saki sawo punuka bo borok saki tong o saki no punung dano nono hayung ni motai dak basa yo hokok punuk pacha raja song pro ebe kono ni para bodo pasi ora paja song pacha raja kelang neng raja kering ke ni kinan pun dah nok kasi song lah kamu neng kubi kong lang ke neng amai tokar noi musung ke 12 tarik bot thana malah nyek kadi bangla 12 tarik wan suinar dei bangla 12 tarik jes dini pongteng ang soyam baba goria nor sasimia ko baba goria sabo hayo ngakes kena bla baba goria tam ke berai tam ke uri ha neng amai tokar tar dei uji ya ha kok kahamas hamarong puji ke noro hai borok omok khote bongnai hai ngote kelui thanai ang ka abusu dortoi ang ke bono or jagawani asramo phayei khonani noro bakpar khayo dona bakpar khayo noi anot ke bo bengai thani kri ko nok thangai ha bono bar tani bagi nang bono thangi mas singoi o ma siarong no tangi mas thangi singi ba ha buni kokna kaham musuk sikok khamani ang sonisi kare bakpar khaimani nin tam puru tong unu padi ni le puru tongu nung thai ning raja songjak mani raja kri hinmani u bangladesh no tolo khaimani mani nung bayo khaimano bangla pharimano nobar pharimano ni puru tongu nung nobar pharimia nung puru bo phunumaya nung tui bo pharimia nung bangladesh no tolo khaimia pakistan no tolo khaimia nung pakistan basi nung romtang jagaran tol khai phege dikne nung bangladesh basi tang thang nung tol khai phege dikne bothana snaikina ano jab se khaine kina nung bos buje ke nung sia nang mana ta ha nung bos buje ya nung sia nung kok bro se sia nung basa se sia nung thaine se baba ang taka sanam samar kan nung je bono motani basa bai je sahomani abu ka hamna saka hamera saka bo bos buje na hangke bo bos buje ya bo tamo mantong bo kilungo sekelai tong kilungo bo sano pap genang ke baba ta kaise nono le ri mane misrum haka sa kafi goisen tui tolar horiman pu khai ni saung ka ba sable phade 12 tarik musrum da tamo naya nang 12 tarik keplai no nung soyom metai ke nung angmai sorosori maladi ang metai nu na gina 12 tarik nung bok puto thanai nin tam puru to nung ano musrum hakenu ko jere papi bos musrum hakenu ko nai ulta jere pap se ang mai tension khai kok tharo bo tam sorkar nin chimda thana nin chimda pajak thana jotong no ja khamya khlani boni simo abon nini ani hita handi kes rai tang lagi kento okong no ang chau an parang ke mohoram isa busina de karon som kita mutia nung bahai no nung ngaji rogo kuno bokrok isa defect dangjak da nung tangai hake koksa nung sini ba mano tam hangka naji musuk sikok hangka montro kri pong bo oja ko office kholok jak ko hain sawo sin ba ko office da kholok baro boro nanya pidi sini borong no saba khaiman besar no saba khai tong bo
naini pedi purup nai pedi bo hamri mano tabo hamri mano ni guarantee bo naya tamke bo seba khai tong jau joto man te tei jarmo mani tong man joto ta sin ba mano to sing takpon hamya ni miya ko sing awas rono tabui ko sin bororok ta bororok nai lui kina jena ni phali jao ge sing mahakin tong jao mutai no batang no ba sin ninda khale kya nung mutai mano ang narin mano ni batang sa sin ba no tangi bo musuk si ko khai bo tunu nuka ha bo tablet chai bokorok bathakang ke duhram ni abon jetha se sawono jetha magrai kobor hai khumro kane nyai ang mutai si rok nei tawar kolongmak tawar seman le ar botang kai kya horona ji at gi so haino sa bo phogoi nyai bo se mutai horoman ni bo tuk thithang ka mutai bai chengra tang di saitongo kento nung karon jomtiana karon jomtia nung okong no lukorong no jodi no map sani chayake nung bozor tong norang gromiti khayano nung bozor tei nung action nakina nung bozor tin borok tamo nung siri sinia ko sungno kento angno no jolia kento baba seba khai tong jaga oman no so khai tanadi bubagra no bubagra heoi nung tangai nung angra angsraja omot jodi bubagra ni yago soike nung tamno chajiman ni no mongano pura phasi wadar ngano hayung ni borok kojono tong nung si saimia kuna nung simi kong no damri ya han sai tong ba ingya jotonon kisa ngodi bono bo nadi bono nadi hai nung tang ya han kok sama nang musuk si kok hai si kok amaro kun nin chau haja ni na ba kun baksa kerei ni kong no damri ya nung kong no pani nang ya ne han nung thau hano sa nung damri ya hasaka ani nung tam kha sala don o saka hasaka sai pe nung tam kha ni uno hano damri ya nro asuno ang si kok san musuk ya kento oko rong na khai kata sala di ulo nadi bejuang leno ni simi sorkaya jotonin thana tongo asuno no asuno kok isa sarmo asuno oksana musuman ke om haisi baba goria no je o je karon jamatia je bono musuk sikok bono misrom hake kafi girmo ses khanai meno ta kaisa giring garang gurung garang hanai montro bai bono kotok pongke bono tamjen he kotok khapu bongke mane bono botharna ne soktarna ne hanai kotok pa abo ku je sengra da bono botam sikok da abo no kisa sai khanala bahai bo tam ni sigong ni borok kahum ta ne bo se kok baji ngo mitharok sai tong na bo to bono rai jang wa bo ban rikhe sei bangla phanya po wati banai po yang haga thanya po hai dong song nai po ni sai tong le bo to borok kahum no ta boni bukhate je bo bukte jan sai jaga ta hoi chajane